Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami hingga saat ini, ya Bapa. Bapa, di saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Bilangan 12. Ajarlah kami agar kami bisa mengerti isi firman-Mu, dan ajarlah kami hidup berpegangan pada firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Miriam iukum. Iempoi Musa sekalak diberu bangsa Kus. E maka isalahken Miriam ras Harun ia erkiteken si e. "Arah Musa saja kin ngenca Tuhan ngerana? Ma arah kita pe enggo me Ia ngerana?" nina. Ibegi Tuhan kai si ikatakenna e. Musa e me sekalak si meteruk rukur. Ukurna si meterukna i bas kerina manusia i bas doni enda. Kenca si e, minter ikataken Tuhan man Musa, Harun ras Miriam nina, "Reh kam teluna ku Kemah Perjumpan." Berkat ia teluna. Jenari reh Tuhan ku teruh i bas tiang embun, tedis i bas dalan bengket ku bas kemah e. Erlebuh Ia nina, "Harun, Miriam!" Ku lebe ia duana. Jenari nina Tuhan, "Genduari begikenlah katangKu. Tupung lit nabi-nabi i tengah-tengahndu, Kucidahken diringKu man bana i bas pengenehenen, ras ngerana Aku man bana i bas nipina. Tapi adi ngerana Aku ras Musa suruh-suruhenKu, la bage, ia terteki i bas kerina dahinKu. E maka Aku ras ia ngerana petala-tala alu terus terang, janah la alu anding-andingen. RupangKu pe enggo idahna. Engkai maka bage pangna kam ngerana ngelawan Musa suruh-suruhenKu e?" Merawa Tuhan man bana duana, e maka tupung Tuhan lawes, janah embun ndai nadingken kemah e, daging Miriam rempet enggo dem alu penakit kulit, janah rupana enggo salih jadi mentar bagi kapas. Tupung inen Harun ku Miriam, janah idahna maka ia enggo kena penakit kulit, nina man Musa, "Ngarap kal aku maka ula min kami ikenai ukumen si mberat enda erkite-kiteken dosa kami ras kebodohen kami. Ula min ipelepasndu ia desken sekalak anak si enggo mate tupung tubuhna, sabap setengah dagingna e enggo macik." E maka erlebuh Musa man Tuhan nina, "O Dibata, pepalem min ia." Nina Tuhan erjabap, "Adi iciduri bapana ayona, ma mela akapna 7 wari dekahna? E maka pedaratlah ia i bas ingan erkemah e nari 1 minggu dekahna, janah kenca si e banci ia ibaba mulihken ku bas." E maka Miriam ipedarat i bas ingan erkemah e nari 7 wari dekahna, janah bangsa e la nerusken perdalanenna seh Miriam ibaba mulihken ku bas ingan erkemah. Kenca e itadingkenna Haserot, jenari ipajekkenna kemahna i taneh mesawang Paran. Terima kasih, Bapa di surga, atas firman-Mu. Amin.